Mi wi'i, CFD ko fenaande, ko fake, ko yimɓe fenaandeeɓe. A wolna yimɓe ɓen goonga tun ɓe inna a yennii ɓe. Les arnaques flagrants. Kono si ko ɓe worɓe, wonɓe wolde fii CFD walla wonɓe CFD, ɓe tippii la Guinée ɗoo. S'ils sont des vrais hommes, ta ɓe jooɗo ailleurs de, yo ɓe ar ka leydi Conakry ga. Ɓe inna way ko menen. Ɓe yi'a non ko honmbo woni homme de terrain. Ko ɗum anndoton jamaa on tertoto fekkiyaagal. Affaire fake, naïf. Neɗɗo ta maɗɗo fenaande. Ko ɗum tampini Pullo Fuuta. Haɗi o ardoo ndi leydi Conakry. Buy no ton ko fenaande welata ɓe. Mi wi'i CFD c'est des arnaques. D'abord, pourquoi c'est des arnaques? Min si mi haalani Moodi Sori ɓe wi'i ɗum ko hoyre mi tewi. Si no woodi kadi représentant jo maɓɓe yo ŋeƴƴu arana ka Facebook ɗo à côté de Conakry o yi'a. O waɗa mo gooto, hara ko, o wi'a ko ɗo e Conakry mi woni, o wi'a ko feƴƴata kon. Min na birdi birdi koy. Et puis menen men jottaako haa fenaande naada Pullo Fuuta e fonatin. On wata utiliser o communauté contre un régime, ha, hara ko penaale. Onon na worɓe, ko sekkooji tun marɗon, ko fempagol ka Facebook tun waɗa sekkoyaagal. Doumbouya il est à Conakry, himo ka palais ɗo, si kon worɓe tan wowlu ka Facebook, venez ici. À Conakry, gooto e mon petti yo ko représentant o, ɗum on tigi ar fempo ɗo wowla. Kono ko jooɗagol, ay fulɓe goo no ton, c'est des naïfs. Ɓe anndaa réalité on. Ɓe anndaa gonka, c'est des arnaques. Déjà, ɓe arnaqué des milliards de nos l'argent, Peul. Des milliards. Hannde, ɗi mbuuɗi hay gooto anndaa montant on ko jelu. D'ailleurs, si ɓe arii ɗo, ɓe yi'ay ko feƴƴata kon. Na birdi birdi, nous sommes pas là pour qui ce soit. Nous sommes pas contre personne. Penaale ɗen ko yo accu. Utiliser la communauté peul contre un régime ko fenaande. Je vous dis, so e fulɓe ɓen no ɓuttini la Guinée ɗo, c'est le moment que Doumbouya a pris le pouvoir. Je dis ça à Conakry. Mais je ne cache pas la réalité. Ɓe wata argol ɓe suuɗora Cellou Dalein e hoore penaale, ɓe faamina ko Cellou ɓe wonani hara c'est des arnaques flagrants. Ça soit clair. Tawi non ko ɓe worɓe, ɓe hooli ko ɓe worɓe, ko ɓe woni wolde ko wona penaale. Yo ɓe ari la Guinée. La Guinée, c'est chez nous. Si ɓe tawi ko ɓe vrai, na fenaande de, na jooɗugol ti wiya, ñaña, min mo kala faala ɗo wala lan kala ko faala. Ko mi anndi, walla ala. Den, je laisse personne salir le nom de Cellou Dalein. Ɓe joɗɗo ɓe hekka ɗo fenaande. Ɓe yennal ɗo Cellou Dalein pour rien du tout. Hein? On yal ɓe yenna ɗo Cellou Dalein hoore fenaande. On n'a pas vu cela. Kono fulɓe goo no woodi, ɓe komiɗino trop haa jooni hay sa arani ɓe faamata. La réalité en Guinée, la sincérité qui passe à Conakry, regardez, hein, ndaare ɗo. Voilà, o ko Conakry ni. Donc, dans ce cas, kala annduɗo ko gorko ta suuɗo de, are ga. Et venez au terrain. Ɗo ko la Guinée. C'est un pays qui appartient à tout le monde. Sa woni ka pullo, ko la Guinée wonanɗa, hiɗa suusi reedu. Ari ɗo haala goonga kan. Kono fulɓe ɓen en tant que on réveillaki, on anndali ko woni goonga kan, on luttay e victimisagol. Vous savez aujourd'hui pourquoi j'ai mis ça alerte? Je dis c'est très urgent. Ɗon anndi ari Alpha Condé faalaama nanngirde nde yewtere ɗo cadre ɓe fulɓe. Est-ce que vous savez cela? Il y avait une liste qui était composée ici pour arrêter certains opérateurs peul. Hara le koore fonaande ɓen anndaa fii ɗum. No woodunoo liste winndaaɗo ɗo fii on CIFD, ɓe faala darnugol hooreeɓe opérateur fulɓe Fuuta. Ɓe miijaa fii ɗum, ɓe anndaa, ɓe yaalaa. No woodi ɗo ɓe, jooni ɓe yaltini représentant maɓɓe Conakry ɗo. Moins de 24 heures ɓe yi'a ko feƴƴata kon. I, dans le monde entier, yo ɓe yalti représentant maɓɓe gooto Conakry ɗo, à Conakry. On jottaako ɗo feniron fulɓe ɓe naadon men e tana. Kala annduɗo, il n'est pas d'accord. O wonanaa Colonel Mamadi Doumbouya. Ta jooɗo ka téléphone ma, har la Guinée ga, dara ko feƴƴata ko. Min si Doumbouya waɗi ko welaa lan, ina e Colonel, ko waɗɗa ko welaa lan. Comme le vidéo d'hier que j'ai mis, fop yii kadi, min je rassure ma parole à côté de Conakry. Na sekkoyagal. Sa wona blogueur influenceur, na jooɗagol fena. Sa waɗay leader, na jooɗagol fena. Cellou Dalein était là pendant des années. O dogaali. Est-ce que o yii mo doga? I, Alpha Condé était là combien des années? Est-ce que o dogi? Awa fulɓe Fuuta, si ɗon faala laamu la Guinée ɗo, on artay. Vous allez revenir, être comme nous. Venez au terrain, selon sekkoyagal argol waɗa haalaaji birdi birdi. Marsata, ɗen penaale ɗo marsata. Gooto créanta pullo Fuuta heen. Si la Guinée marsi, no moƴƴani Soso, no moƴƴani Forestier, no moƴƴani pullo Fuuta. Si la Guinée marsaali, na enen tun lorrata. Ko mi wi'i, la Guinée ɗo si élection yaate, ko Cellou Dalein gañoto. Ça soit clair pour tout le monde. Mi sokka non juuɗe e goɗɗo yiɗan kadi. Ko mi woni ko wolde, je parle à Conakry. Hay Moodi Sori ari ɗo. Hara ko Moodi Sori on mo hoolorɗon ɗon. So tippi Lagine ɗo mo wowla o pirdi pirdi makko. Il va dire ko e honɗum o tippi si mo wowla ɗen penaale birdi birde arnaque flagrant. Ɗaɓɓitee lan nani, mi accaali goy, mi waylaaki hakkunde Allah so fijiri lan, je vais vous déculotter 24 heures sur 24. Hara kadi gooto mo susta ñeƴƴude wala. Ɗa no fiyon anndaa goy, min sokka juuɗe goy. Min, mi hersa yimɓe ɓen, ay, si ari haa goɗɗo yenni Allah, tawata hara hay julɓe Allah ɓen no huli mo, c'est grave. Mais mi jooɗotaako haa Pullo Fuuta naadi e tana. Ça ne marche pas avec nous. Min jooɗotaako ɓe ƴetta Fulɓe ɓen ɓe utilisa ɓe. Ndaare ɗo hannde. Si tawi ɓe jooɗike ɗo e hoore penaale, hara ko penaale fus, ɓe anndi, ɓe waata soodude pinka, ɓe waata, hay Alpha Condé ɓe waawali dartaade. Hi? Ko Doumbouya ɓe dartoto? Hay Alpha Condé, les handicapés, un président civil, ɓe waawali dartaade on. Ɓe ara ɓe fempo, ɓe faamina, awa ko leñol ɓe woni defandude. Kon ɓe waɗani en. Ɓe darni juulirde. Honɗum ɓe walli Fuuta? Prenez exemple, ɓe wi'i hannde wo ko ɓe représentant e nder Fuuta. Fenaande, ha? Alajji Biro, mawɓe heɓi 100 ans, 100 ans en Guinée ici. Ko hombo ton yahi to représentant, représentant wo ko CFD, wo ko Fuuta ɓe waɗani ko penaale. Mo sikki non ɓaaroray ɗum, naada leñol ngol e tana, on va fermer la personne automatiquement. Ça soit clair. Sa wala car la Guinée, min na birdi birdi goy, la Conakry ɗo kadi. Kadi, de temps en temps, attendez-moi en Europe. Pullo Fuuta wonay free e nder la Guinée. Hara a soketaake, magasin ma bonnetaake, domaine de ko jeyɗa wujjetaake. Ça, c'est notre lutte. Kono jooɗagol ɗo naata Fulɓe e tana. Wola penaale, faamina wala, c'est ça. Ɓe ƴetta ɗum, ɓe nota, ɓe naɓa, ɓe afficha ɗo e gendarme ji. Yimɓe ɓe naade e tana. Marsata en. So on sikki ɗum, on sikki fenaande. D'ailleurs, je vais m'adresser en parole au ministre de la Sécurité, monsieur Bassir Diallo, qui est là déjà, qui me suit en direct. Monsieur Bassir Diallo, ko on Fulɓe, ɗon nana Pular. Ko wiyetee ko CFD, ɗum wonaa Pullo Fuuta formi ɗum. C'est un clan mafieux qui veut salir la communauté peul. Taw on ƴettu ɗum, waɗon ɗum nottu, fii ko litiron contre Fulɓe Fuuta, ko fenaande. Parce que hannde, ɓe waawi ƴettude ɗum, ɓe wi'a ko Cellou Dalein formi, hara ko fenaande. Regardez la message de Mody Sory. Là où il dit, l'UFDG n'ont pas eu de poste à la CNT. Est-ce qu'ils sont des fondateurs de l'UFDG? Ko naadugol problème e Cellou Dalein. Ça soit clair. Il faut que ça soit clair. Partagez la vidéo. Na ɓe ƴettuɗi message maɓɓe CFD, ɓe faamina on fondation, ko fondation UFDG. Il faut que ça soit clair. UFDG ne sait pas de quoi on parle de CFD. Ko penaale, CFD ralliaaki e parti politique. Si tawi ko ɓe wi ko ɓe parti politique, ɓe fenay. Si naara kamɓe ari adhéri la Guinée ɗo, menen min anndaa parti maɓɓe e nder la Guinée ɗo. You know, ta ɓe ƴettu ɗum, ɓe inna Cellou Dalein alaa ton parti ka ɗuma, e honno, comment on appelle, ka CNT. Kamɓe ko fii ɗum ɓe woni littude. Ko fenaande, sella, ko beppale. Si tawi non kadi ɓe hooli ko mi hooli kon, hiɓe consesti, ɓe hoolaaki, yo ɓe yaltini ko jama on versi kon. Ko jam, y a des hommes que je connais qui ont contribué 2000 dollars, 5000 dollars. Ah, ɗum ɗo fof ɓe yawo ko fii wallugol Fulɓe. Ah, ko fenaande nani? Ko fenaande, so on sikki goɗɗo no wuli on walla vous êtes qui, min ko on zéro e cent. Zéro. Et puis so on fijiri la mi décolle, mi décollata e hooreejo mo, taw kadi ko fusti. Min ni kadi o tippata la Guinée ɗo, o tippata. Wallahi, billahi, tallahi. Aujourd'hui, nous sommes le 31, ha? Si goɗɗo e mon tippi la Guinée ɗo, e tandi territoire Conakry on, no haala fii menace, walla innugol ƴetta e pinka dartoɗo goɗɗo, on yiyay ko feƴƴata kon. Parce que on jooɗotaako ailleurs, hara nayi ko la Guinée ɓe woni. Hi, ɓe etto haa Fulɓe ɓe naade ɗo e problème, ɓe bonna magasin ji maɓɓe, ɓe yaha ɓe wara woɓɓe hoore penaale, hara fus ɓe anndaa e nder ton. Hay ko feƴƴata kon ka quartier maɓɓe ɓe anndaa. Ça fait mal. Ces imbéciles-là réunis là-bas, soi-disant, menen, kono waawan ɗon Pullo, hay on yiɗindira. Honɗum waawɗo wallugol Pullo Fuuta? Qu'est-ce que vous pouvez aider un Peul? C'est de la merde, c'est de la démagogie. Hein? C'est de mon ami colonel, on. Taw on jooɗo ailleurs. Venez comme l'UFDG, parlez votre vœu. Kono jooɗagol wiya, he, menen men dartoto, a darte. Si ko mbi ben mon, darte arana ko sekkooji tun. Darte arana contribution mbuuɗi miskiino. Ƴetton ɗum sokkoɗo waɗon projet ji mon e innugol wo ko ittangol Pullo mone. Quel mensonge! Quelle démagogie! Awa, mi informa tous les départements des ministres ici, min na ɓe CFD ko fenaande, kala haaluɗo fii ɗum la Guinée ɗo, yo ɓe fermu mo. Sikkay kadi ko worɓe ɗon hooli lan Conakry ɗo. Président lan ko commune de Ratoma, yon tigi aru wiya woy min ko mi représentant jo CFD, wiya ko feƴƴata ko. E nder la Guinée. Ta suuɗoto e faux parti.